Walaupun amak surang tasabuik namo taimbau gala, sarapek sagalo angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Umumnyo sagalo undangan kami yang hadir pado malam kini. Nan di tanah lantai, di sungkuik atok, batin di ateh rumah nangko. Iyo, bana. Jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang ateh nan ado, lah tumbuah sarupo iko kini. Satiok tando ado manunjuakan. Cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Dek karano lah bacapek kaki baringan tangan, anak mudo matah, manatiang ka minum kopi dari ka tangah lah ka muko lah tibo di adapan kito nan basamo. Iyo, bana. Baruponyo pintak jo pinto nan di ambo ateh namo silang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Langan kito basuah, minum kopi kito makan, aia kito minum, kandak buliah pintak balaku tabilang sampai di rumah. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Salah ambo maimak, dako ambo nan maimbau. Iyo. Tapi akan tatapi, sungguah pun ambo nan maimbau sipaik kapado niniak mamak nan gadang basa batuah. Bana. Pucuak adaik pangka limbago, baluang limo tampek suruik pai, tampek batanyo pulang, tampek babarito. Iyo. Nan baanjuang tinggi, baombak gadang, batangki jo baru, bajujuang jo kapalo, bapucuak sabana bulek, bauwek sabana tunggang. Bapak RT, Bapak RW, kito nan hadir pado malam yang berbahagia. Tapi akan tatapi, sungguah ka ambo sipaik kapado kito nan duduak di rumah nangko, baiak pun nan di tema, baiak pun nan di lua. Bana. Akan tatapi, kok ateh bana lai lahia, kato lakeh bajawab, undiang lakeh bapulangan. Karandak lakeh baagiah, pintak lakeh bapalakuan. Iyo. Pai lantaran tasabuik dek kapalo mudo, sungguah pun ambo sorang sipaik kapado kito nan basamo. Hadis muagiah badalil, kato dagiah misal, misal kato agak saketek. Artinyo bana, ati tunau samo dicacah, ati gajah samo dirapah, dapek surang dibulek-i, dapek duo dipaduo, dapek basamo batariak kato jo mupakaik. Supayo manyawak di nan janiah, maelo di nan salasai. Baiyo ambo dulu manunggu kapalo mudo. Sakian bana dari ambo. Sampai, Mak. Alah dulu. Jadilah, Mak. Barupo dek Amak ateh bana di lahia, kato dijawab capek, rundiang dikumbalian lakeh. Iyo, bana. Barupo dek Amak dek pikia palito ati, nanang saribu aka, janji ganti padang kato-kato. Iyo, bana. Dapek surang dibulek-i, dapek baduo dipaduo, dapek batigo dipabaa. Dek Amak baduo jo batigo, tantu dibawo kato baiyo bajalan molah. Mananti ambo sakutiko, kan baitu bana, Mak? Iyo, bana. Indak ado tantang itu, Mak. Insya Allah balapangan tantang itu. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Baluang labuah kek lalu, bakanaan janjang mangkek naiak, labuah taluang, lalu janjang takana ambo naiak. Alamaik ambo ka baiyo, ka mantun. Bana. Ayo, barantian awak dulu kapalo mudo. Insya Allah, Mak. Ah, Nuan. Kok bisiak alah kadangaran, sorak alah kalampauan. Tempo dewan cako kapalo mudo mandatang undiang kapado kito nan sapado. Tapi sungguah pun ambo, atie, katapek kato, atau tumpak undiangan, bagi ancua-ancua nan basamuik, dari yuang nan basalindik, dari baban nan barancua, di nan barek ka nan ringan, di nan jauah ka nan rapek. Alah bacapek kaki, kecek e maingan tangan, anak mudo matah, matahan aia di minum kopi, aia diminum minum kopi, dimakan kahandak buliah pintak balaku. Tapi nan ado di ambo, baiyo ambo dulu manunggu kapalo mudo. Nan di ambo itu lo nan baiyo kek sinuar, kahandak nan ka baagiah, pintak nan ka palakuan, itu nan basarang kek sinuar, nan ka manjawab undiang kapalo mudo tu. Jadi, nan di ambo muluik e disingkian, kato disabuahan, kok takuruang samo dibongka, tasungkuik samo dielo, kok lah sinuar mamulangan, lah umpamo badan diri ambo. Sakian dulu, Mak. Banyak. Utang. Bos, kok ada jual, Mak? Bos, kok. Sampai, Mak. Tempo daerah tadi kan, batang kunjang di Promodo kan ke mamak. Tapi sudah pun mamak, itu ada pesoran di beliau itu, kedua, kedua, tu semua tadi, atau pakai itu dua, lima. Nah, itu, Mak, ambo minggu lalu. Kan ambo juga sedang bertulis tu. Lain. Wali undiang, Mak. Mak. Salam. sayuang kiri kanan, jadi kecek kawan ko, kok amak kato lah bajawab, jan kambalian. Jadi, kambalian jan kato bajawab tu, iyo ka pulang ka mamak. Kami di ko santiang babilia, amak kami tahu. Kalau untuak mamijang tu, sakian, Mak. Sampai, Mak. Apo di sinuan tantang itu, kok ketek lah lawan suagek, gadang lah lawan pakaik, tuo lah tampek batanyo. Sapanjang patanyoan no, lah bulek aia ka pambuluah, lah tajun aia ka pamatang, kok bulek lah buliah dibulekan, picak lah buliah dilayangan. Tantang kato nan ka manjawab, undiang nan ka mangulangan, dari sinuan tatapek jo ka badan diri ambo. Panonton, nan ambo kan itu bana pulo. Basitia di ambo manjalani, untuang manyudahi, cameh ka anyuik, talamang ka jatuah. Sitia di ambo tu kok santiang, namun tantu lah amak ka batahu. Jadi, nyo bana lantaran ambo lah usang namonyo. Kok kaji lah lamo nak babaco, jalan lah lamo nak batampuah. Kok lupo ambo di bilangan ko, ayo batolong jo doa nyo ko. Ko kamudian aia daging ambo tu ka mudo ko. Wah. Santiang di kabulai, lamak di kabatahu. Ha, yo, ibaraik urang mamokan lumbuak ko, mamokan lumbuak dalam ko, namo nak kamisai, kito namo samonyo. Ha, dah. Oh, Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Baliak ambo ka Kapalo Mudo. Iyo. Nah, lah tailai kumbang di bungo, lah talalai wakatu di abang. Lah talambek ambo Kapalo Mudo bapulangan. Dek mancari muluik nan saincek, kato nan sabuah. Iyo. Mak kini lah dapek muluik nan saincek, kato nan sabuah. Tantang kato nan ka manjawab, undiang nan ka mangulangan, di ambo jo tarabiah Kapalo Mudo. Baa tu? Sampai, Mak. Alah dulu. Jadi lah, Mak, baru kue dah, Mak, mulo talalai wakatu dah, abang lah talalai bungo dek kumbang, dah mancari muluik saincek bana sabuah. Iyo, bana. Baru kue dah, Mak, tantang kato ka mangulang, rundiang ka mangambalian. Ka Mak jo pulangnyo, kan itu bana, Mak? Iyo. Indak di ambo tantang itu, Mak. Itu lai, Mak, lain daripado Mak jadi juo. Ko lah Mak bana, 10 tambah 1, Mak. 11 bana kali bayia. Oh, bantuannyo. Nah, kini batua lah, Kapalo Mudo. Dibilang kato nan tadi, diulang kato nan kini. Bana kato Kapalo Mudo tadi, lah bacapek kaki, lah baingan tangan. Anak mudo matak, matak aia diminum kopi, aia diminum minum kopi, dimakan kahandak, buliah mintak balaku. Bana, Mak. Jadi, baa kok di ambo tantang itu, Kapalo Mudo? Aua ditanam batang tumbuah, tumbuah di parak si gumanti. Kok bakarajo kami disuruah, muah kok kunun makan minum kopi lo. Sasuai bana ni Kapalo Mudo, tapi kan tatapi, adi badali jo kato bamisa. Misa tu urang ka musajik ko Kapalo Mudo. Iyo. Nama nan imam, imam lah ni Kapalo Mudo, nah makmum ko manuruik ni. Sampai, Mak? Alah dulu. Jadi lah, Mak, baru kue dah, Mak, aua ditanam batuang tumbuah. Iyo. Sadangkan sawah di namuah, kunun minum kopi. Kan itu bana, Mak? Indak di ambo nah, Mak. Nak sampai kito ka tujuan mukasuik, Mak. Ibaraik urang sumbayang, sumbayang baimam katik balabai. Pabilo imam mangkek takabir, tantu makmum ikut juo. Samo-samo baco saniaik kito, Mak. Samo-samo kito baco lapas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mari luar tu. Mari luar tu. Minum. Bang, sudah. Yuk. Ya, ayo. Nah, kami lucu, ya. Awan, sudah, jangan usah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau dah aja. Sini. Pak. Iya, baru nah. Bungka lapek aja.